eduka, chisukuru, chinyagitari, chisalon, ebene kinyonzi, electronics shops, obusombi bwika chi-event ao, unabono ilia catering egatie chinde. Twakere esimirero, wetera ase namba 0741499726 gose 0704765412 Wigo nabukututalira ase chabizi chetu imiyomo chomusongo asamagacho auru towers mirongo litangani mbarabali na AM Taylor gose ebengi ya Kenya Women kimya obunchili bwao na Getembe TV rero Getembe Television Network ikinie kiunga kia mamagusi. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igeko kwarigania ase intake y'umutinyo gatano eyu ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo mkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics mkwigedi bali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering mkwigedi bali Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology mkwigedi bali Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design mkwigedi bali Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kuchia sibali bonsi baraganye kwegera kugenda Kigali. Samari atane ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali bagosomia abana chi courses cy'obubundi asama ngane school fees serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja neli abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibase kya serikali akirito kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibase kine kikomokonya ase akomenya esandagira akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bale constituency bursaries uno mubungu Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana kokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira alekero umwana nkonyora ale kibesa ekyogosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche school apply loan nkonyora ale karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero obubundi ochagotokonya asama tukagocha biyamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kusi obakirisi nigutasi kinamba kyabo 0743480999 kusi 0782490068 ninjolero eyubwenyolero bumanyi ubumurago konye asubugima obumakiaya. Chitariki ni komi na kiando muti nyino yo gatano mwaka no yo gwechirugura 25 nomo mwanchomu ligerinde no kwegena mbiule andonsia sole na gukwanire abo kwaligane kwanyora mwana maye yekiunga chinsenye cyabono butiko eliterane Seras Nyakunde asense meliumayiryo igare Wilson Makona go sabire tuskare. Go chake kiunga chinsenye nigo tukuchangana na yogo chania somoro kigwa Immaculate Nyaboke bimiaka 53 bwigereri yakabire igomerana na makweru mu basukano mu basolero asakenyo ne mioro na isemoke chinga kyalenge kugenda gochi kuliendagera ya mubaso ekere kiga keire kole kiga goikirana nkira manjikana siboni ga banyakenyoro
wabonya matuta hesa location ya bigege hime ya Bugisero baringe no borro basamba chinyumba chienkeyo mukagero hoyo ni gatamero bugimo bwaye na koira goikase getaseni kya banyanyimbo muri kitodiboni asanya na roboti rwa senchira yobikira Ebirero namayanda yo mu chando a sekenyero Kenya matuta ewodi ya Bogusero yugotoke bunge ya Kitutu Chache South ayamaega yo musacha bwe myaka yegatwa a Senator Julius Sonyonka komo Kenya omuigwo ye bwe grade ya kabere a seskuru yo boroso ya tora chingaki baomerana asiri kori kurwa seskuru gakogenda nkago chakulia ranchi chinsa icha mugaso kamambi tabati indegas indegasi mwana mamunga kidesi mwana witro muro mino kula Sonyonka royo minto ngende batishira na yargende gyonsi shineri nyasora konyu kijijagara oyo onende sinale ngera ngona chire kwanyalira kwari kuira na Yesu kwa kusimbo cha sinale ya amana wosiri mino ngiro nyoka gochane ne moro manasa na bamwage to muturende nyora kaberu mwana wongone mugasoka mwana jale ngetinsa saa 7 acha kuro skuro cha kuranchi ona utakuri kuranchi kono giskuba na bana bande nali baumerana no mumuroyo gocha alinge no mora nali anya kwa ko mwana yemi mwana bibala ko bya tuma bigokura ali twaje kanyora gisimu kara twamnyoka gocha twanyora maino mwana yakiro mutu baka bongo basogete yakwite kulingana n'abanyakenyoro omukagiro yo iga bobo saliani gabereka gukora ebituru ase ekenyorekyo nigo bairege tambokero kyo gusamba chinyomba chenkejwo omumuroyo konyoro koranga kunyware nyasore bono nera nyure paka ya monchura ni romotwe iyo koranga na bwatwa na inde bunaba umno muiboriende goseka akagana nanda gatema akamurushime agacha bono nabo tuwachire buna kerori twanyorire omwana kene ya muitete myano mwana ngurwe skuru chinga kichuri berera litindi gati y'abanyakenyero abo babwatobururo bonene n'abanyanyimbo nigo lyane kigwa asege getambe engana yerera abanyakenyero kugikiria obotumiki wa maria ko kuchiaseke golia geke nondo kali kulie meteye agikora anje gakiotige ore meteye gento yakore nya sore gento yakore bono ne gente kebe gukumi aba muraba sai muri kenyore kegeito sekenyore kenya matuta kakyonya gokumye gentekeria oire ngora omwana ukuri utabwati bitira no muntu abana abayu basomera imicyando abana bandi mbaro babwati no nasi bagusimika chingeni bamenyete kuna abantu banyetera lakini nabagotema gwanso na kulinda abana bandi omulyo yenigo abanyakenyero balieira yo gochia kubolia serikali tibabasa kumwanchera omukagiru yo koirana gochianka asiboigo enkeyo yo mugaka Paulo no munginoye barolekana koba no kuganio konene kubwatakana no bulemirwo bonene babwate numu muroya kuruka neba kare na kare abagusingo tabare ngamaiga na morente neba kare na kare inki morojo toranyare ko mokorere kenyoro nago jaiga nera kubwati omwana oyo nabanye kenyoro banya matuta ngende mbota bana bana basomera bakongo ndabona kwiteka kwa tika seme jane sinana mi gonda unitia gakora ngende ngaso abana bana bamurakoraga nyumba yo katutikarte nera bana togosoka tueligeri twanyore kibagori ne skuru ekibato kubakanira abana gosoma magayeke kolekeiga omubere onyagusiranigo oirwa senkendu ya Kisii Teaching and Referral chinga kibono mukagero ywe atangire asigeta seniki abanyanyimbo ayamaega yo kuminyoka na gotamira obogima bwaye kuroiga ase kenyoro Kenya matuta kegotoke wadi ya Bogusero bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii ili anigongoro kwa Dipon Hasanya ekenyoro gya kimai bumachoge chache niko ge kumulero humu kansoro mutangani ubu machoge ngima Helimere kinchaga nyatigo abanya kenyoro benseme yo niko bakumukwa na nchaga nyatigo uno yomo bwaboroti abatangani belitongo au berwete kokonyo mu machoge asogokinia hokwenyorera kwaye nabo yokwene kibuna okobao kwaba machoge wetenera bene muri kitogiribati kopi roboti rwa sinchira yobwikira nime ase ekenyoro kia
Kimai imeya machoge bwa chache ase abamenyi bekenyoro ya Kimai banyara kwa bakubukira ogusira ko mugaka oyo mogotebekano kabeire umuchifu bweri tongo ase chinga kicyamagera boyigo kumete ase nga kiyobora iburi obukoro nche nkoro kwa Zakari Onduso Nyamatali aka Olympic mo director w'igi school cyo Olympic Group of Schools naende umurwana rwekero cyo bojumbe cyaba machoga chache iga atobwate uzuni anene sengente twasirire tata mugaka Elmera Kinchaga Nyatigo councillor umokoro okolete kebindi gya 1978 79 paka 82 ba kwanza warayo buya no babo Stefania Nyeni engakieyo ekebindi kyo mugaka Moi naende kubele mugaka oyo orendire a society asama tukamange okolere gasengia nando orali rotimokire muno Morisia igonkorera tore mune kenyoro kya Kimai umachoge usi na Kenya ngima ekoro mugaka oyo ne legend kenyoro gya Kimai nigoge kumunyura Nyatigo muno yo mobwa bali abarayi banyako bagokonyoro gongoriga esengijo nigatenelete e constituency ngima ya machoge bwa chache agaswa mangana siasa asa mangana engakiri bali koroka ba councillor tari dero na nduna ba unchuru bakayo ka mangana amalita mao bono chinga kichiga boletie ekero kya machoge chache ngima kurwa ibencho kurunyangweta aribunega igete paka mahati misesi bono chinga kichikera basi nantaba aba rwani bae barenga abange akanyara ko bokubwa ekemanyirikia ya bwate ni ga bwate ekemanyirikia emesa ekera tware ko kona gotara sengeje chikura inche nare ko mubugo dia tware ko genda kamesa gake ga roseti na ukwa karenge ekemanyirikia nigo bamotebire muno yo mobwa baria obeire kyokeriekia okiase abantu tari asensemo ya Kimayuka kurenda asensemo ya machoge bwa chache chaga amaene kurubo bwa egwensi paka munare gasera igare ko konya abantu nchaga n'umuntu utatagete bitina igara goteba nje no morosia chikabati timbuati kabati ndagachire bitina orosirie abantu abange orosirie abarayi abange naende munatimoka yatimoka asamasikania manene nande narwanire togembo yoito mono asengenje yoko korange egenderere egenderete nande yabeire town mpaka guikerega muna twatebire iga njaga ga kobeke gori gisini kobeke nene obekeke onsiga uko bali kuchina abantu onstari kuvoke angaki abana anji abantu bansi erina bete kiorokererie kiekera kori gukore ari gukore mirimo tari ne tonde bakomentare igale ngomu councillor se ewadi ya Machoge chache yire boniga Machoge chache constituency kali ngomu councillor for 5 years mwako rwadre for some time lakini bono matuka megete yasa omorangi Otoko bakera mbye mono sana libache kutubakera pole bo batebire niko bagucha guchamo tari ase okocengera ogosira kwae kulende gucengera obuibwae okonya abantu bensemo ya Kimai nabo go Machoge kunyora chinga kina bo igo bosemia bo kunyara ko bakwenyorere bitoki byo gukinia nararenga kurwa sensemo ya Kimai ime ya Machoge bwa chache e county ya Kisii ngorwa tegetema Maritani nje Gilbert Kobi Gavana we kaunti ya Kisii Muske Paul Simbarati niga kwa Nairobi semeri kwae une kaunti yega ne chikolibya asugo sangeli bango kolenganiwa ne chi kaunti chinde okwano mubasolero chinga kichige karona bo bisabo go sangeli bango asensemo yetisi ime yo muchobo songo igobigo halireira yogo chigwekerania maganio amo yemerimo ko bwaterana asugo kini kaunti ya Kisii muri kitodani runtiri na roboti rwa sinchira yobikirano Ukwano mugasolero chinga kichige karo nabo bisabaiga bagusangirira bango hasi kaunti ya Kisii mwega kwareka sensemo yo kwenera migilio y'ubulimi ime y'umuchobo songo ATC arati niko chinga kicho akwanira gosemeli kwae buno kuigwana kwabo litukulia lero ngochi gukinya ebango hasi kaunti ya Kisii. Leo nimeanza mikutano ambayo ya kwanza ni kukutana na wafanyakazi wangu wa kaunti ambao wamefanya kazi nzuri katika mambo ya uimarishaji wa ushuru.
Kwa hivyo tumekutana, tumeongea na tumekubaliana vile tungekwenda mbele. Wameniomba vitu kadhaa, mambo ya magari ambayo wanahitaji kuzunguka. Pia vile vile wameomba mambo mengine ya kuhakikisha kwamba utendakazi wao umefanikiwa. Kwa sababu mwaka uliopita mnajua kwamba tulikuwa namba 1 mambo ya ushuru. Raundi hii inawezekana pia tubaki kuwa namba 1. Asigikaro ekiboigo gikirinwa n'umukonyo mwaskeli jobebo n'abawaziri korwasi akaunti ya Kisii chinga kecho niko boigo agokerogo chakibwa kwegati chi project cha magendero ekyo chagetigwe n'umurai wense chinga kichetaro asarogongo robusi umutinyo eta. I want to mention ebintu bitatu naende amapi byanze itanga ni stadium irina mu wallet natwa $1 billion stadium na to kwana bono igagenda to tago na kwagacho Tuesday se Monday advert nja soka igori chiro ya daraja 2 korwensi ya FCL etongwa abante bagutwerwa chi accident chiko baroro umugaso kuba kama abuli nkoba awa ko mugaso agota immediately lakini na to kwana iga the advert was put out they have put 1 billion Kenya shillings again as daraja 2. Asense mwende niko bega kwaniro mukia bugo chakia chipara ya chikirimita 20 Kereward ase county ya Kisii likogendera korobia obosombia sabumenyi bensemeye. Mvua ndio imekuwa nyingi kwa sababu ya barabara ambazo zilikuwa pia zinatengenezwa. Tulikwama kidogo karibu wiki mzima, tungekuwa tumemalizana na wodi 9. Kwa hivyo imeturudisha nyuma, lakini nataka nihakikishie wakazi wa jimbo la Kisii kwamba mvua imeenda chini. Tutaharakisha tuhakikishe kwamba barabara kilomita 20 kwa kila ward zimefanyika. Mkurubu terigata seni kia gatembe korega se kaunti ya Kisii letere ninguru kwa Daniel Untiri. Magega yomungina nyamoito pande bimiaka 93 kurwase kenyero kia gitiongo me yegodia bochore bunge ya West Mugirango yobere nobole masigeka kimyaka mingi gento keiro bolendi waje kobobokongo asigeka igobono rero heamate ya nyorobo konyi bwircha kurwase umwana siasadakira sirutwa egento abanya kenyero bagokera buli kitafatika Disemba norobotirwa sinchira yowikira Puna enchira eyemo yokugenderera kubasira chiama techo konyora wainse nigo rero omwana siasa dagira sorutwa onkeo oyo boigo ukoriyobo MC bwabo gichora ainana ewirichia wejaso mongina nyamwita upande w'emyaka 93 oyo otwarire oborema emyaka nebono natebe tukubabire bakumwambana bakumubuguri ku nyumba bamoreta isko oromugaso lakini yende ya bono rero egasi ngo baguswerere ekerona baletere gwiricheye bono mungino imuso ko na ikaraste gase gwiricha okora gogete andi na manyire bono nemokonye no nero soka isiko otero mugaso igore ne challenge again to gende ko asabalaya no inkolige keroge kyo MC kyabo gichora ward talingolete gwiriche salio MC ngwaro abuna tuarure kurugaiga ande kero gutara se binyona na boko na bona achire para na boy saligete gocha gwika umuchoyo ne gase ngo mutu abugule kero go mutwe mbaga yekire gai igole nde bunanje prepare gocha ko egwe kero kiao MC kyabo gichora ward ekero to gutara to konya bantu bali bachandegete naro kunya korora se problem ere kero gwiki kero gwanyole kero kelie ndo nya go fix those problems okwana asenga yaye eye gutuka ase ekenyoro kya getiongo embonga imeye ward eyo yabogichora imeye bunge ya West Mugirango nigo boigo yamate yaye baene kebona ebaiteire obogima obobe anene ekero bakomorenda ngoro gome usema sai mwate aigani ngaunya yotume mongino mitorwali ono mwaka okano kujikogenda abajagete gona namagoro akatenya kaiga akagunse bono usugumire igo bono unale iga bono agosinyo ikamwana no jendo jo kumwambana iga muiki mwana bono una moraya manteire genteke bono abo kumusugumira amatai mama tokende mwane igo so bwenge omurai orutwa njengo ko uri sosa ndaona akorori kumbe rumo muri kebega jire una matianyi mutu monene na matianyi mutu monene mato kutwara chisembe
ndero kei mutwa manena bana maje morojo yobuna bwata kamutu ko na tokoriri aiga boigo ni gikiombe kia bang'ina bechiro ya musobeti ekyo bamanyikaine buna jikaze nigo ensemo yabo baerera buna nigo babeire bakubwatirana asobwang'e na Douglas Orutwa onkeo eryo kwenekia buna omong'ina nyamoita upande onyorire ewirichia egyo wirichia choka bakorwa naende ngokonya turi abantu bachandegete anda abataka okwagacha none kinyumba ngo bakonya turi munabono nsako inyora ekenyorokia sobo umurayo yo korwabo gitutu bwa masaba onge ontu agenda tamonera ororo tuli tugakonya efamily yarenge nse sana sinyumba naende tarioka ase esabrokesini ya mongolis ase narto korokanya byose moino naro ntu agenda ta ase familia entakapi naro tukayekonya iga rero twareteire mong'ine wheelchair asokere nere kuru nyumba nainde ase kiombe kiga kia chikaze ngosomitora abang'ina baminta ase binyoro igoro ya gender based violence abang'ina kere bachandikiri chinyumba ngo baikera toranya kere bachire batotebiri twabakorera ushauri egere mbatwa registress egera abang'ina bandi bachikweng'enta Hingo ripotera getembe koraiga ase kenyoro kia Getiongo embonga ime ye wodi ya Bugichora West Mugirange county ya Nyamira inje Fatigad Yesemba Itiko liarira babwatani kurasi abisi yo mwiminere puwe county ya Kisii Doris Donyabuli nigo yaba kiwikirana sukuru ya sekondari ya Gesero hiye gotoka sebunge ya Bonchari county ya Kisii unenjere ya moyo kurugusira gocha se sukuru eyo neye magega yo gwatika kumuriro ase nyumba yoburaro amatuka makaitire ukona chinga kichabo batani abo nigo batebire buna homuskedonya igo hayane kiribu nemirobiri ya masomo ase skuru eyo nechikogendera sinchira yo boikirano ukona chinga kichabo batani be skuru eyo nigo bamwakaire mbuya donya asobokonye bwase baruro kubolia gocha sabara ibande kwene kibunango sira bale skuru eyo Arieta Ankoruk Felix Mairura ngokora obisi yo mweshimiwa donya ne manager donya no mu women rep Kisii rero twari ngese sema ya Bonchari ase school ya St Charles Gesero ya Nyara gekoi asumu basokanova abana edom chikai chionsi chikarama manse ebintu byonsi bibi abana bikai marangeti chianga ebitabu chisanduki personal things byonsi bibikaya mweshimiwa esenge nchabwa tenkorenda buse nande no mongina umanyite nki abana batakeire nabune obisi na utotoma rero tuwachakira St Charles Gesero eyuere ward ya Ariana otoa chimatres tuanyara togo donate ese skuru eri chimatres merongevere otoa na marangeti 20 otoa ne bitabu chiboxi 10 kirachikonyara okonya asa abana bali ebitabu byao byayete bakoira ne skuru bachakire gosoma Tingonya made their own plan, we made our own plan, just a coincidence that we have met here. And that is good. Of course, all of us are full of goodwill. So I want to say we want to appreciate the support the area, the county, Member of Parliament, Madam Donya has supported the school. On behalf of our school and our education fraternity, I'd like to thank the women rep, Honorable Donya Doris Toto, for giving us this support. As the chairman has already said, this will go a long way to help these students who lost their belongings. We are also asking other stakeholders to come in handy to assist same way our women represent has done. So on behalf of myself and the entire Kisii South sub-county, we thank our Honorable for doing this. Even to our schools, we know this is a time for revision. I can see the books that she has donated will go a long way in improving the standards of academics in our schools. abamenya bo bagutumike pare kurugucha Nyangongo Getare yache gosoka Kigogi meye wodi ya Kebonyore bunge ya Burabwe county Nyamira igo besokire nako wakerege tambokero kyo mujumbe we bunge yo Umuski Patrick Osero ye magega ye pare yo gochaka koroswa
ukwana na barari hase pare iyo niga bananchi abo batebire buna nigo babeire bagwetire emechande menge anene chinga kibagotumike pare iyo gati abo bosombi bechae kurwase chitundu bali. Cheni nyang'anyi bari pari yecho ekuruta kegogi gochiketarero bana okakiabanya twakiro mwisimi wetu Patrick Osero mbiyamo nande mbiyamo pare abere yotuchanda chacho katogwetuka twana bakase etari gotu kwetuka chatamnya kabakororo abangina tokutoko bokera nigo kakitwaro liyamo na singi jobore pare yetu yako yabeire Osero itogaki nande twagatabirwa sa kubwa kwatsi nande tutam atakorera yande kubwa asamaria tane ngoruku Aisaka Aliaga epareje igechakire tukorugucha eganda bakanyangongo eganda bakagetare mono egasioka kiabanyerumoni ega epare gente ko chikokone getangani abamora baito bapoda kono bagotansa ge bachandegete pare yabwate chigwende emengane ko chimata abune mbure gotwenyinge lakini no mosimi kwa Patrick Osero atomire bire gitaige site torocho compact ne asana ko na leveling ne asana na spreading igontoro chenge pare ne chikokona abana inji baito no na abana bus bakande sukuru nyangongororaja abana inji bonsi bakogete asobu umujum Patrick Osero umujum Patrick Osero kurwasa to baraibu ale obere ko beke estima bora gwenki mabona bono jaka no die bumbu na beke estima na begete estima yende kerenda na begete yene nyanjoka uywere bake skuru oraiba ji abana inji batana kono ramba gando kurgesera ke bone ko se ko ramba ganda amaya na ne na ga se ne tarati yo samarieta ne ni gongoro ko mono Joseph Dai tigangira li bageli interview mheshimiwa Bwaro Kanguru Abrabu mchumbo ne Patrick Osero tu otokolire gendo kyo kumia aseri tukolia lero e barabara konya nigo eto sumbuete mheshimiwa tobekero mujanga mheshimiwa ito Patrick Bagendi mbuyamono asekera lingana watokolira mangana manene abantu bakiamenyeru na nyakongo totebe asamareta ngor kurineti eyo bonyingwa njena tebo mugakosero tokonyire sana omwempi ito amaenderero kwanza tokonyire bune pare ji accident ya leo kole kaga igechi nge chinyinge Osero tokonyire sana CDF na to mwana ne university kakina akonya nena saa musini na Igo yabo mugo komone na senka yo muga Kachoji murara na boigo mongena Ruth Kirbo kurwase kenyoro Kenya kwerema himeje gwadi yake banyore bunge ya borobwe kaunti ya Nyamira awaso mwana basirida na niru murara hoyo bwenete ko swase grade yekumi ase skuru ya sekondari ya Lirumi hanyoro gosirwa konene kurwaso mujumbe Patrick Osero oyo mwakanire skuru fisi Eliudani iri agendere ndoto ya masomo kurengana n'umwibulyo ya Serita Ruth Kirbo iga hakorera buna humwano ye niga tachete kugendera na masomo yegerike 10 kubatikana n'ubutaka ubwitana inenkeyo onyana bo Ruth niga menta niga berika komenyero boge mubube kubwatikana boigo mugaka bwenkeyo niga bwatu muchando bwobongo niga yokonyoro bokonyi ubwo nigo moroki wa Daniri aboibole na boiga bakanyero bagokera hege tambukire kiga na mimi naitwa Daniel Nguni Murara. Kwanza nimrudie mheshimiwa Patrick Osero ni asante kwa kutusaidia. Nimekuwa nikiteseka hapa nje nikitafuta kazi nifanye ndio nipate kitu ya kukula. Patrick Osero amekuja, ametuma watu wake wamekuja kuniona fenye nateseka hapa nje. Ameamua kunipeleka shuleni. Kwanza nimwambia asante kwa kuja kunisaidia. Hadi nyumba yetu ndio hii hapa. Tumeteseka, hatuna chakula. Tuko vijana waine, hatuna mahali ya kulala, tunalala chini. Nyumba ni moja. Tunaomba utusaidie hata nyumba moja. Niko na 16 years. Nikimaliza shule hata nikae engineer wa barabara tu. Naona mambo itaenda kuwa vizuri kwenda mbele. Na nikienda shule nitafanya bidii ndio nikuje kusaidia wazazi wangu. Wamejaribu kutafuta kitu ile wanisaidie, wameshindwa. Nafaa kuingia Lirumi Secondary School grade 10. Mudetana Ruth Kirbo Murara. Mugakona kuruku Murara, chochi Murara. Bana nasagate wochorora, kasangitari kwenyara na ndini garwate. Tukanyora abana bane, kabakiniria sobako. Abana una baire school batata banene. Skuru ya mwanya kono bagasoma bana timbwa tinjerende babwate grade bakusinje basome skuru yanga bana mchengo bagakora
ona rie kirtebe se kampra pingonde konna rosi mina to chana usiemi na ba urumu turonje wesana no nyankinde nyanyi mbati mbane je kana utomete na barabu na bana ubane timbu atinjere na kiro muchumbo se rombi amne se nyancha ngonyira umana kutona rebe urtutanya konda skuru akorukura huoka wana Patrick ongonyire ga kiyo omukwento omuchumbo itoto konyire asamalia ta nengro kufire susu no mwakona kuru kuchochi ekene kenyero gito kianya kwerema ase omwana arwororo akoroku Daniel omwana oyo gaki oberire isiko ase nyencha akoreta amatemu tanyora base chiko moira skuru tata omwabo ni gari barimo mama mwabo gaki ogendire chikonda uitire chikonda abwata abana bane ababanda otemiro basomiri okorire mugonda abwata okondi siripi bono omwana utari kwenda skuru omwana ono ale isiko egenda gokora muchengo gaki ngore ni Patrick yosero ngambi yamono asaba obisabaye abo baete bakanyora omwana oyo akora muchengo bagatema koboria story yaye banyore story yaye ngatari gukisukuru nanda tokotei Madam Teresa oli okorete ni kwa yali omwana oyo Madam mbi yamono nyasaye ndere ko bakonya abasina abana baino gaki Patrick yosero omuchumbo ito nyasaye goseseni akomentere mana asabana baitu bakare Nairobi bairane bakare Patrick yosero chikura tutamu agenderere nyasaye ndere ko mokonya gaki asarwaturu monchumu rigelia tanyoro mutimo komake tokwirana tugende ne kyongasi njira yobwikira ine kwabiri gukorya road show track iyo bwate yogiriya iyo eratigwa mu musogo cyase abategereri ultimate road show track experience niyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya track yiga ya road show iyo rakorere product launch ose emisangerekano ya gisiasa brand activation ose emisangerekano ya cooperative egatiye road show chinde chinyinge bono nigo twakoretere track yibwate bagariya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eriyogiriya nigo liriya kegema eryo lichunjugire ligo kwana nechinguru nabwigo likira bantabange nigo babwate chi DJ Janjere chi MC nabwigo track yana boko nyetumika asobokorera live performance nigo tokurwa obokorera wito chinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amuneje county chonsi emergency ya Kenya street yago teka babuna street endonsi chingaki obunjeli bwago ne biasara byakinirwe aka esimu gwetera namba 0704765412 nyora chitrake chiga eldio oikera bantabange Eyagitaliga Busungu Medical Center igoba batobokoreri aho buno mbawate pharmacy iyubata malyogo onsi mbawate lab department asibakulingolia amarwire au bwatobokoreri bwa ICU ule bwa theater guse radiology mbawatobokoreri bwa oncology ukora bari dialysis mbawate emergency wing na wigo amaliga nyabuna yeguru asibu babwate maternity wing igati obukoreri bondo bunge nigo bagotoka sebara ya Kisumu Migori imeyumuchiriga omusongo asamange bakeresi bigotera namba cyabo 0111964576 gose 0742328552. Karibu naende humanchumu likirelia haba alimi bekameriye chae korwase chifactory cha KTDA me ye county Nyamira nigo basabire baiguwe hobosibole
okogora chiratiri chabo heri gotanga oboibi aniga hakakwanirwe n'omuremi John Kabinga Ruteru kura sezoni yetibo he factory ya Sang'anyi yote rubuna muremi obere gakoibero chikiro chaye chechaye asinga kintambe gentabono baganeti banyore chiratiri chabo helio chirbakonye korengana na KTD ale baremi gosenji wanaine heri gotanga oboibi amaliyeta anengoro John Kabinga na atigire mirasira ngoro gw'umurimi iyo ndongerina ntoli kuratiriye gupima cyane atogupimira tiriye korenga kiratiri cyabo ego jirenga ya ego bago jari baikire factory na ndetse gete batogo sibole Kenya ngima batogo sibole tokugorera toletera tiri eliye karaba agire kyagere ratiriye togolete kuro sabantu begira tiri ikagera sabantu baweti ande mesasi wone bwate kiregendo wono ndekara bagire ego tokolenge yabo twapime chaye gunia na baru bapime chaye gunia twapima nige na lia tokonyarambu yere bagenda gupima ne ratiri yabo tokonyarambu bere baira na igo kotokuriye ratiri asengecho ngora tara tole ratiri elia barabumba gwara tukorosi ko twara barosia na ndekera barosi boka bali kwira aseweti and mess igo bakorosi boka kera bagopima boka na barona bagopima buya igo bagopima na bakola ira baletera obosi kera babimire yara baletera obosi bamanya ko yebe grande onye ndi bakwira aseweti and mess na ndi baira na murimi omo angangoita batuli bono bali ko ironde eja etali yatigete konatwa oya atigete konatwa aya kana chiruo ase 5% 0.5% ase kilo bono barabo kuna kuligi bali na kibara aragire egekogera ekero bamenta igo bamenta teliyokanga bakaira abantu bakoro kwa balimi yani abantu bakoro kugitema ni cyitundubali abantu abitundubali bakatabanguru bali cyanga bagenda busa bakabakani bono ntuli komenta una baso kaiga mambi yayo bakaja bamenta bono zo 12 ngiba barangire tirende ibakabali gutiga baraigwana bakamanya komenta lyuka okomenta okukuka boka na kugwa toleterete okorora kunde kuchinyuma nga sababu niro bamentera boka bono iga una tuliga abantu bagosalia mangana y'obulimi bw'echae bali tocholete atwa kete twa bacholete asobuya ani atwa bacholete asogujikotolenga nemenengu bona abantu basalizie chae na batarekita bali tocholete abe ne chairman abe ne director boseta begitigene abe ne member na ubasalizie chae tali abalimi yorenge homo konyu muraibe nso yibo igoro muraibe kyama gya DCP Rigathi Gachagua igesokiribene na ukwana igoro yogotuguteraro ko mugero bobo karariwe sekta ya matatu asa matuko 52 aribosyo ukwana kurwa sensi ya Bongereza Gachagua nigaterebune iki talicingaki cyo kuimukiye gitambukerekyo asaruro kubolia gocha sababu atani be sekta yobosombi kwene kibuna ligoliria mabutango kiana balire ibona mwachiri ya serikali asoko tumeke ntamiro yesegi ya Amerika na Iran. All owners of vehicles, private matatus, owners of plant and equipment must demand the removal of this bad fuel from the market because it will give us problems as we go along. We should not be told that we are having a challenge because of the Strait of Hormuz. Our fuel does not come from Iran. It doesn't go through the Strait of Hormuz. Our fuel is sold by ADNOC in Dubai and Saudi Aramco in Saudi Arabia. That is where the fuel is processed, and therefore this story that we are having a challenge because of the Strait of Hormuz is hot air. William Ruto has loaded very big profit in the landed cost of fuel, and that is the way to deal with it. William Ruto and Gulf Energy forced Tullow Oil to surrender the production and prospecting of oil in Turkana to them at a cost of $120 million US, which is equivalent to 15.6 billion Kenya shillings.
And that is why they have added so much profit in the landed cost of fuel to enable them pay this 15.6 billion to acquire full rights in the oil in Turkana. And asking what people have done to William Ruto, or what William Ruto has done to the people. Magega yabagwatani be sekta yobosombi gokoro mugiro gwemirimo abo litukoligoro unenchire yemo yokwimurunganiryo komentekana kwirigurira maguta haigeme yense igori tukurera abagwatani be sekta yobatu guteraro mugiro yo aseike yemo bunenchire yemo yokuliribaga gochia serikali kuligereria hengane yo na serikali okora chinkwana n'abagwatani abo. My name is Kushan Mushiri. I'm the CEO of Federation of Public Transport Sector, FPTS, and the National Chairman for the Association of Matatu Transport Owners, AMTO. Today, as much as we would have been happy to say that we got the 46 shillings that we were seeking, we are also glad that at least negotiations have started in earnest, well noted by government. And had this unfortunately, so on behalf of the Federation of Public Transport Sector and Association of Matatu Transport Owners, mine is to urge all our membership, our drivers, our conductors to resume operations effective immediately so that we can be able to assist our Kenyans continue with their normal running of their normal activities. Ikembe ya Kenya National Bureau of Statistics igo gia sangerire birengereri kurwa sawa nanchi na sokuligereria richikoli ye helirira chokinia hobokarari bwatada gukwana chingeke cyo abawatani bekyombe kyo nigo baterubuna igo richikeririra chikokonya chi county okoro mubaro mu chandondo gwensi utayo. We are here today to seek public opinion on the Statistics Bill 2026. This is a bill that seeks to repeal the current Statistics Act Cap 112, which came in place in the year 2006. So as KNBS celebrates 20 years, we are here to say that there have been so many changes technologically. We have the 2010 Constitution that came in place, and it set out the statistics function as a concurrent function. So one of the provisions in the Act, in the bill, is that we want this function devolved and embedded in the national legislation. This will enable the counties to undertake the statistical function without so much interference. And other provisions that are being introduced is the establishment of the authority from the current KNBS. KNBS seeks to expand its mandate beside what is currently in the current Act. So with all that, and we also seek to have a fund established. This fund should be able to assist in the financing of the statistics function. So those are some of the key highlights in the bill. We are also introducing the use of biometric data. There have been challenges in the past, and this is a very well. Nasoroboti rumanchomo likiria nongwe kiromwelio wa mangana mayaye kiunga chinsenye chabo nobutiko elieterane Cyrus Nyakundi asense moyemenyerio igarenge Wilson Makuri magaye kamera igarenge Wilfred Matundura oyone kichibi chana muri ya gochira senjira yogo ikiranu igakoro kwa DJ Atsani nagusabiro twarubuligeria nabayigo butuko urubuya. Baraka ninjo, ninjo yetembe, ninjo darome, manana mazi, bagina ninjo. Kuna koselia abantu uri mugango ja kugoita usenko kora igana igaya. Bogi mamboli ntabura bunansi nyongiku. Mukoro ntobiche to muhengo kubuna bwato weri muhengo liya. Bogi mamboli ntabura obogi mubu muntu kuna koselia. Nanko konya kukwaka no mor. Usenko kona bali bando bago na okora mangana ate. Bogi mamboli ntabura bogi manu bwanya sai wengoro. Bogi mamboli ntabura bunansi nyongiku. Una liokoro muzo selito lierretali iliarenzi nyengiku. Ufuta bogi mamboli go.
ubugima bokugenda rioka no bole kurwege sakuba ko uchekende bugima mboli ntabora unansiongiko tiga tusikane na ndi tusiko bugima bwa abantu tutigona ko koseria abantu anko gwaka ngo koraiga mbobe Baraka ninjo, ninjo rembe, ninjo dorome, banana man, bangina ni. Liga Busungu Medical Center igoba bwato bukoreri ahobuna buno mbawate pharmacy iyo bwata mariogo onsi mbawate lab department asaba kulingoria amarwire au bwato bukoreri bwa ICU